Taona. Item thum, bih thum ding kahung kigong gal in. Hiche dungjui chun natao khom u hitin. Taona item bou bou le taona item lahna dinga tilkhouna thu, thu diuva, Pathen dei banga itaodoh theina diuva, ataona item toh bou kisai thu ho bou chu isei diu chu tin itao jiji diu ahin. Ajona lam tengle, ajouva conduct pan ahin sei chu, chang mimal a taona ho hi, khulama che ding, nampi taona, nam hopma taona ho jouse chu hilama itao jing diu ahi ti pa hichu seikhenna chu ajona le hin nei katin tuhin. Tao dinga hung kikhom ihi jeh uvin apipen. Tuchung Hepa Pathen in inampi diuva Pakaiyin thil tamtah ahin pohpeh uvin. Hiche lah a Pakai hung kiphon lona le Pakaiyin eivil lonau apipen chu vana goukhol ding le lhagao manga dinga hung ahi bouve. Hiche chu akhatna a nakoi thei lou va ahile chun, nang Pakai kouna chu nalah tuh nailou, nasan dih nailou tina ahi. Atup adoipi pen le, tuchunga Pathen in tahsa jong hung louva, lhagao khalkhal a eivil lona pau chu, lhagao a dinga hung ahi. Lhagao manga dinga hung ahi. Lhagao mang kholkhom dinga hung ahi bouve. Hiche chu akhatna puipen a Hepa in, lei jong hi pehkham kasapoi kachate dingin. Keima van muna channa nei theina diuva, ka angsunga dinga keima in vana gou tamtah khol dinga, lhagao mang ho tamtah nahuhdoh theina diuva, keima in huhhingna nachan theina diuva kavil nahiuve ti hi. Pipen a hiche suhmil lou diu hin khatna. Anina a Hepa in, acha ihinau photchetna in, van kiu hilouva, leiya jong gamtep gam mun kapeh ding nahiuve ti chu Hepa kitepna sa ahi. Hallelujah. Amen. Van mun kiu hilou, leiya jong mun kapeh ding nahi. Akhang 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 som phattheina najui ding, atu acha atahsan ho jouse dinga keiman phattheina chu kakitepna sa, kakitepna iti athon kham, kakitepna ahi tia Pakai in aphondoh ahitai. Hichung chuna Pakai in itahsau, leivui suh intin, thithei mangthei jongleu hen Hepa in, adamlou tamtah jong Pakai in avantil ho mangcha in, Lhagao Theng amatah in jong, katohkhah a damna chang naum uve tin thuphon jouse le vang chu eipoh in, kan kan le chun thuphon atamjo tobang in Hepa in atohkhah a damna chang, cancer a kona damna chang jong tamtah um tan. Hallelujah. Hin Pakai in thil tamtah ahin polut peh uvin, hicheng thil thum chu gahet thei dinga, tunia isopi pau jong Pakai a kona alhacha teni mangcha damna chan lhon thu kipana ahin phon ahin, hilai muna Hepa in thupeh eipeh u, hilai muna ikimanchah ding dan u ana gonggal hi, abula kona Pakai jal a kache masang, kache masang ahin, kahung jouva kona thilsoh umchan kiche tah a kimu ho ahile, Pakaiyin haosa ho taopeh dinga jong chun, chujongle houlhacha ho chunga khut ngam dinga jong chun Pakaiyin Pastor Elvis chu Pathen in chan ana peh masat pen khat nahi jeh chun ama chu ana nganse jin, Pastor ho lah a taopeh ding um jeng jongle ama chun ataopeh ding ahi tin ngansena ana pe jin. Chule mipi taona ho tobang hung hi tengle Pakaiyin ama dei dungjuiyin mipin taona achai pon, taona chai chu mi khat in ahin chai ahi jongle kalhachanun achai ding ahi. Ahilou kalhachapun chai hen tin Pakaiyin kitohnohna lhun kitupchat ana gontoh chet ji chu apat pat a jong. Mipin taochaina anei ahi jongle taochaina chu lhachanun anei ngai ti ho. Pakai hin ama dungjuia kitup tah in asem ji. Chujongle Pakaiyin Doctor Hagin ahin, Pu German ahin, galmun a amanchah dan, adamlou ajanna hana amanchah dan thu ho jong chu Pakai in seithei inte tin seina phat nape jeh in, adamlouva damna, Pakai in atohkha damna chang ho jong chu keima in kakiphon, thuphon kachai nung le adamna thu chu seisah uvin tin phat in nape jiuve. Hin tuhin, hilai muna, eiho in, Pathen ichung uva eimanchahna ho, Pathen ichung uva suhdamna anei ho hi, Pakai, ama natoh oi jeh, anatoh ho phondohna dinga, damlou hon jong iphon jing thei u ahi ti hi. Phong louva che ho jong chu Pakai in asei khatna a chun, Lhagao thuphon in, adamna thu sei ngam louva um ho jong chun, anatna, atahsan lhadai a, anatna in aletuh kit thei ahi ti chu, lechan thei kit ahi ti chu na. Adamna thu dinpi ngam lou, phong ngam lou, seidoh ngam lou ho jong chun, imang ho jong chu ana ti kit ahi. Hijeh chun hilai muna hin, Pakai in nam pumpi eingansena uva hin, koitabang ho chun phat aman thei ding ham, koitabang ho chun thu asei thei ding ham. Adamlou hon jong asei thei e. Adamnau Pakai in asuhdamna thu ho chu kicheh cheh ma, Pathen thangvahna, amaho jong chu phat aman ji thei u ahi, ti jong chu avel a iga kihetsah kit u hintin, chujongle Pakai in amijah ho, Pakai in ama chungnuiya gift apeh a, panmun apeh a, atun ho jong chun, akimanchah nauva, Pakai in achung uva thilbol kidang, thilsoh kidang um ahile, kitilkhouna dinga amaho chun, Pakai natoh ho chu aphon thei u ahi, aja. Lhangphong tah mipi het ding ahin phondoh thei u ahi ti jong chu ivamang louna ding uva, Pakai in hilai muna hi mun dang toh bang lou hela, kamun theng ati lona pipen chu, ibol thei ho, isei thei ho, Pakai in eiphalpeh ho chu ana chesa kona kahin sei ahi. Chule, hilai muna hi nasei jing uvin, nuina sema, totna sema, hilai muna hi, Pakaiyin, thuphon a jong chun, Jacob phatthei in boh tauvin, chujongle, gu ho ju jeh in ahiloule Pakai thuphon in, koiham khat chungchang thu ahin sei tengle, imo nuinui jiuvin, hiva chu in phoh uvin, Pakai in ipi sei am. Tunia, natahsa lunggel sansah a ho chun, tunia, kaphattheina ho jong hi, nakisuhmang thei kit u nalai ati kit in ahi. Kimoh papa thei hilou, moh thanop nop thei hilou, na. Thil jouse chu lampi um soh kei ahin, moh nuinui thei hilou. Thil jouse hi, Pakai in hilai muna hi, jan hin jong khatvei in evangelist pun jong ahin sei jep tan, pastor a taokhomna khatvei jong. Hiche ni chun, mi ho hi eimut soh tan, hiphat ni hin evangelist Mangboi in, eimut soh ho chu che tauvin, hibanga Pakai in, thugil lagil hijat eiseipeh uva, thu ngailou hela imu ho chun, ipi ham namut lou tin ahin phoh in, eimu ho chu che tauvin ahin ti ahile, Pathen Lhagao thuphon chun, soldoh hih uvin, mi jouse hi, ka-o kajahsah nom ahi atin ahi. Hilai muna hi Pathen agilou pen jong, a-o ajahsah nom, achonse pen jong angailut ahi. Hilai muna hi khantum mong mong Pakaiyin, koimacha khan lou ahi hilai muna hin. Hia chun gift akihom in ana nongkai jeh chun, adih in, houbung upa ho jeh in, tahsan pum, tahsan lou pum, alunggel kigel lha theilou ho jeh in, May 30, 2023 in Pakai in gift khatvei in, houlha chu hom in ahile, gift javal kihomdoh ding chu, 79 bou akihomdoh tan, avel vel a, akilah vang uvin, atahsan kicheh louvin Pakai in pe thei ponge, ati. Hijeh in kei hin pamai kasa tan, gift chu itam thei pen a ichan diu deina jal chun, ajinga hin evangelist pu koma kadong masan. Tunia jong Pakai in gift ahop kit ding ham, nang ginchat dan a kati le, ahop kit ding ahi. Jan hin jong hung kit uvin ati hin na. Hichun gift hom kit inte ati phat in chun, ikichu sau sau le gift la kitong noh seh chu kigol dan. Chujongle, avel vel a hung kilah ho jeh a nongkai ta, atahsan kilham lou ho jeh a chu. Hijeh chun kei hin, chuni chun nei hin naiuvin anti tan ahile, hia chun kei hin gift ahop kit ding hitante tin, houlhacha ho joh chu, pastor ho masan tin, aban evangelist ho, aban upa ho. Hiti chun kitol hen lang hile, mopohna dol a jong houlhacha ho chu, pastor ho chu, houbunga mopo khat ahi jeh uvin chun, amaho chu chang masa le ti dan a chun kin, pastor ho masa hen kan ti ahile, gift ahop got hita louvin chuni a chu. Gift chu chuni kho chun gift koima avel le hom kit tapon, Pakai in nei hin naiuvin ati chu, Pakai in alhacha ho chu anai dinga ana nei joh ana hitan, kei thusei chu ana dih kha tapon na. Hia chun Pakai in, ka dinga kibang ahi, alen aneo nom pouvin, nabonchauva kalhacha nahiuve. Anom chan in nei hin naiuvin ati nahi. Hin Pakai in achesa thil abol ho, thil ana tohsa ho jouse hi, inung vet ahile boina ding umlou na. Kiche chep chep ahin, ahile Pakai in, chubanga mi jouse huma, thuphonga, abon angaisah nom ham ti ahile, thuphon nikhat chun, ningkum chun Pakai in, kumbul lang thim soi tan, nikho chu kamelchih tapon. Keima sanga, keima o sanga, kalhacha ho o joh ngaiya, hilai muna hung louva, dema dodal ho. Tunia kangailutna o, ngailut sanga, dan kilhenna laiya, dan noiya um ho chun, dan joh kolchah ho joh chun. Kangailut kouna o sanga, dan kilhenna lai ho joh chun. Nangho ding phatchom pouvinte. Kile tauvin, che tauvin ati kit chu chuni a chu. Asoldoh kit ta chu. Phatchom ponte chu nang dingin na. Angailut kouna o sanga, adan joh kilhenna laiya, alhacha ho o joh ngai jo teitei a, dan noiya, kikulkhup teitei ho chu. Pakai in amaho jong chu, phatchom ponte, kiche tauvin tia chuni a chu anodoh kit ahi. Thil jouse hi, amun ajang aphat in, atua apoh ji ahi. Hin thil jouse pha soh kei lou, thil jouse phalou soh kei kiti louvin. Amun ajang in jong, athumun in jong, adinmun in jong, apoh ji ahi. Ti jong chu iga seidoh nom u hintin, tuhin, akhatna tunia, itaona dinguva, kahin deisah chu ahile, akhatna hi lhagao mei. Lhagao mei, iti khom nau, hiche lhagao mei hi, tuni chan in ti kong tauvin, Pakai in lhagao mei hi mit theilou mei ahi atin, kemmang theilou mei ahi atin, tunia leiset, nangho kiva ding hilou, natu nachateu ding, khang som chan geiya dinga mei tih nahiuve tiuvin, Pakaiyin, tu hiche leiset a ding kiu hilouva, van mun chan geiya dinga, tonsot kemlou mei tih nahiuve jong eitiuvin, hilai mei tinau hi Pakaiyin, Israel te chu, tahsa Israel te ho chu, sun le jan in, meijun in, meilom in kana puiyin, meikong in kana puiyin, hiche chu tahsa tah in meikong, meilom a kana pui ahin, ahinla nangho vang, lhagao meijun le, lhagao meikong, hiche lai muna lhagao mei nati kong u, hiche mei a hi kapui nahiuve tina ahi, hallelujah. Totna hilou hel ahi. Noise ding hilou hel ahi. Donse louva koi thei hilou hel ahi. Hilai lhagao mei ti pau hi athupi dan dan chu. Hichun akhatna a chun hiche lhagao mei itiu hi ahat joh chehna dinga hi. Tunia, tuni chan ngailutna in ti khom nau hi. Pakai mina, Pakai in eithupeh sungseuva, iti kong jing theina dinguva hi, khatna pipen a, lhagao mei a dinga itaona ina nei diu ahin, hia hilai muna hepa in. Kei hinkhoa jong hin tamtah kitilkhouna thei ahin, hilai mun kalutna kona tuchan gei hi. Pathen in angailut achate chu agimbol ji, asuhdih ji ahi. Tuni in Pakai in hilai muna lhagao galsat dinga, Christa sepai hi dinga eikounauva hi, koima bukimsa, lhingsa a, chamkimsa a, hilai a hi hung hipouvin. Hilai muna hi ikisuh dih jing ding u, ikinolhem jing ding u, hilai muna hi hilna phona hi alang ipi jongle, Pakai thuphon dungjui le, hilai muna adeh a Pakai in tutua, nampi lhagao mei iti khomnau mun alhan toh kilhona, Pakai in malai themgao ho ana jah banga, ajah, alhatcha teni in neipu adeh deh a Pathen in, chan kibang cheh a ngansena, mopohna apeh u hitan, amaho thusah dungjui a hi, amaho thunoi a hi, Pathen angansena dol uva, tunia, lhagao mei hi abul a kona amaho in ahin bul pat u ahi. Na nampi pumpi u hi May 3, May 3, thuphon chu na ve leu chun, hiche nikhoa, gal kipat nikhoa, amasapen a chu, avel avel a, lhagao gilouvin thilha lengpan asei chu, Na nam pumpi u, na kihuhhing theinau chu taona bou ahi ati. Na nam pumpi u na kihuhhing theinau chu taona bou ahi tin. Hichun taovin tia athum phat in, alhachanu hin, lhachapu hin, in a um ho sese chu ataovin ahile, vantil gilou chun um thei tapon sa asa in, akipeh lele tan. Thilha leng khat ahi vang chun. Hichea kona lhagao mei chu, anidang aphat dang chu nampi a dingin hinge amun mun a lhagao mei nati nau hite. Hi atum beh a Pakai in. Hiche nikhoa chu, hilai muna, lhagao mei nati pau hi, na taokhomna pau hi, na nampiu kihuhhingna thei ahi anti dungjuia chu. Nampi a dinga lhagao mei ti masapen, Pathen thusah dungjuia, kitup tah a taona hin nei masapen chu amaho ahiuve. Taona mei chu amahon anti pan u ahin, anpat u ahitan, hiche jouva chun Pakai nam lamkai ho jouse akou tan, abanin, Beelzebul thuphon asei bangin chun, mi khat sanga thingkho chu alhom ahile an chu min hah ahi ati chu. Thingkho chu atam chan a an chu min vah ahi ati chu. Ameiko hat ta, athingkho atam chan a. Hichun amani kiu amaho thum kiuvin, nampi chu asalvah talou ding jeh chun, amun mun thenga chun hepa in, nam lamkai ho jouse adeh in thingnoi lamkai ho Pakai in akou khom tauvin, kituhtuh in, mitlhi puma antao uva ahile, Pakai in, imelma ho, hemthala kisungte jouse chu Pakai in, alungsunga meidapna lhagao pe tan, ajumso in, akinungle tauvin ahi. Hallelujah. Taona thahat dan chu. Tahsa tah a eithat ding ho. Tahsa tah a eisumang ding ho. Hemla thala kisung ho jouse. Hiche ho jouse chu. Nam sepai hon, tahsa tah a thala asat u jeh u hilouvin, nam sepai ho, lamkai hon, mitlhi puma gal asat tah jeh uvin Pakai in, eiho gal eisatpeh tauvin ahi. Hallelujah. Athahat dan dan chu. Hichea konin chun Pakai in nam mite ho, nunao chapang jong, apang thei thei jong apang tan, hia chun, na nam mite ho 10,000, 40,000 sanga phai sunga tangdan ho, a 10,000 10 a tangdan ho chu, keiman kahin puidoh theina dingin taona mang uve. Na taonauva kona chu amaho hi, athina ding mun u, keiman hia kona hi, na gamsung u kahin puilut ding ahi ati tan ahi. Hallelujah. Hia chu na tauvin mipi kikhom jouse chun. Nunao chapang ho chan gei jong anai vel a ho na tauvin ahile Pakai in. May tarik 3, 4 chomkhat a boi sungse a, achanga um jeh a, melma hon khut noiya na thisa ho tailouva chun Pakai jal a sepai ho koma, chule amun muna camp, First MR katheipoi hoilai lai hijongle, ana lhungsa ho chu Pakai in, damsel in Pakai in eihin puilhungpeh tauvin ahi. Hallelujah. Chuchu thil jeh dang ahipoi, hilai muna itaonau chu hepa dinga tha apang ahi. Hini chung thu hi koiman asei nompon, Home Minister pa hung tan, chulai tah chun, houlha chu kikhop khom ni hin hepa in, tu tahtah in nangho dehnan thu asei e, gam pumpia vaihompa noiya pa in, taovin. Houlha chu kituh uvin taovin tin akitaovin ahile, tuhin nangho langa pangpa joh thaneina chu keiho langa pa pe talouvin, nangho langa pa petai tin ahi. Hallelujah. Thil jouse ahung a, aman alunggel ho ngaito ho jouse chu nangho nam chotpha ding le nangho nam themmo chan dinga hung pa chun nathemna ho thu ho hi ahedoh tai tin ahi. Hallelujah. Eiho langa mi khat Pathen in mangcha tan, ama chun hangsan tah in amai akidintepi tan. Hallelujah. Keiman kadinpi, aman jong kihet inte tin so. Hena jingin itao khom kit uvin ahile Pakai in houlha chu kikhop khom ni ahin, tu hin kavantil la hatpen pa aleng touvin nagam pumpiu hi alhaving aupkhum tai. Hallelujah. Hia chun Pakai in itao taovin ahile hepa in, hia kon chun muthim lhangkhal thum aume, nasem ho ngai e tin, lha thum sung hin tao jouvin, October a sei hin November, December, December 25 ni chun Pakai in muthim jouse nakisem ho tauve tin ahi. Hallelujah. Ahung che, ahung che ahile hung tao taovin ahile hepa in, gamtep gamcha nai dan chu, namakho uva nakipana diu nikho, keiman kagonpeh semtil a kona kathilgon hiche nikho loupi tah nangho dinga kagon hiche nikho chu akal a sim dingin kal thum bou vat tan tin ahi. Hallelujah. March 30, 31 a chu sei, Easter Sunday nikho a chun. Hichun lai chun hung tao taovin ahile lha nga sung chun Pakai in August 29, 2024 ni chun Pakai in, nakalse diu jong keiman alhingset in keiman kasimpeh tauve, nasep lhung tauve, alhing tai atin ahi. Hallelujah. Kipa um mong mong in Pathen in hilai a eipuihoi in ho. Thil dang jeh ahipoi, hilai muna lhagao mei Pathen thupeh dungjuia iti kong pau jeh ahi. Hin hepa lunglhai in akhatna a chun lhagao mei mitlhi puma iti kong pau hi hepa lunglhaina pen ahi. Ilah uva nampi pa, pi pu, Pakai in, Pu PS deidei Pathen in khangthah ho sangin jong mitlhi atampi jon. Hallelujah. Mitlhi houpen in Pathen in asemin. Christa a dinga, nampi lhagao mei, lhagao galsat lah a dinga, gal lamkai dihtah mong mong ahi. Hallelujah. Mosi Pathen Israel lamkai atun banga Pakai in, galsat lamkai, lhagao galsat lamkai dinga Pathen in, pipu a eitunpiu ahi. Hallelujah. Mitlhi puma, hia Pakai in. Chihna in, haosatna in, thilbol theina in, bol theina in, gal nasat poi, kahenga mitlhi puman gal nasat in. Hiche chu, thil ho jouse sangin ahat joi te tan ahi. Hallelujah. Achunga alunglhai tan ahi. Hiche chu ama a kona jong mitlhi puma galsat aphotchetna pa chu ahi. Anina hepa in, keima neivahchoi khom nau hi, kalung alhai e. Vanmi ten keima eivahchoi uvin, nakithopi diuvin vantil vanmi ho kapeuve. Amaho toh neivahchoi khom u ahi ti chu. Keiman jong vanmi ho hi, nidang in chun keima chang atin, achanga hung abang, eiin vang chuni chun Pakai in, chuni chun kavanmi janel ho toh kahung e atin. Hallelujah. Hia chun aman vanmi janel ho chu hop khat kadalhahpi tauve. Hallelujah. Athupi na lom lom e. Sopite ho, vahchoi la nasah tengle, vanmi ho toh sakhom kahi tia thanom tah nasah ngai chu. Taona nanei tengle vantil hon eikithopi e tia, kisonglal louhel a natao ngai chu. Abana hepa in hilai muna hi, eithupeh u chu kitilkhou to uvin ati chu. Mi dem uvin, mi chungchang thu sei uvin ati lou pi chu na. Kitilkhou to uvin ati chu. I sopi ho khat le khat atao ho hen lang, adang ho hijong i tilkhou diu na. I kitilkhou diu, i kisuhat to diu chu. Hilai mun a natohpi pen chu khatna a taona, itobang taona ham. Mitlhi puma i taodoh diu pa chu thupi hi. Hiche bou chu natup ding chu. Anina hilai mun a hi lunggil a, athom a, Pakai lunglhaisel a thangvahna dihtah i vahchoi diu pa, i bol diu pipen anina hi chu. Athumna chu kitilkhou ding, kisuhat ding. Hicheng thil thum bou chu bol dinga hung i bou chu. Thil dang dang buaipi ding hilouvin. Hilai mun a hi nang chang, kei chang, keima bou phatchomna ding pa buaipi a hung hilouvin. Tunia hi nam thalheng a natong khat, tao khat, nampi galsat khat ihinauva chu huhlen tah a Pakai in nangho namkiu salvah ding ahipoi. Hilai mun a nataonau hi vannoi pumpi jong salvah ding nei ahi ti ta chu. Hallelujah. Akhuti le i mihem chankhompi ho ding, eiho namkiu ding hilou. I mihem chankhompi ho ding, vannoi mi ho dinga jong lhagao meisel ti ihiu chu. Thupi dan dan chu. Hia huhlen tah a lunggel nei diu, tao diu ahin. Hijeh hin tuhin i nam sung uva lhagao mei hi, hilai mun hi munpi pen ahin. Tunin nikho 600 lhing ding hung tao tauvin, tuchan geiya kilungtoh tah a i taosah i Pau Pathen thangvahna ipeuve. Tuni chan geiya lhagao mei ti konga pang jing ho jouse jal in jong Pa Pathen ithangvah uve. Na mantam mong mong e. Meivah khong, nampi salvahna dinga meivah thaomei devah jing thei a, na pan ka pan thei jal in Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Hia chun Moreh muna jong Pa Chungjang le Nu Lamkhoneng in jong anei lhonin, anoiya Kanan venga jong Pastor Semang lamkaina in atao jiuvin, chule Leimakhonga jong Nu Kimboi te insung lamkaina in atao jing uvin, akan kan le kisukhom in, Pastor Thongkholun ahin, Pastor Thangboi ahin, Saikul lhanga khun taona anei khom jiuvin. Hallelujah. Hiche bangin Jiribam langa jong chun lhagao mei ti dingin Pastor Sela jong chun lang muna khun taona amanei jiuvin. Hallelujah. Chubanga chun Shillong muna jong Pastor Seiboi in neipi lamkaina in taona mei online a jong insunga jong angaicha chana dingin atao jing uvin ahi. Hallelujah. Hiche bangin tu jingkah jong chun Pastor Jangneh Paul kitin Pastor Paul midang ho het thei dingin chun Vai Paul tin kikouvin, chule hilai muna phat mang ji Evangelist Pu Thangkholun toh jan hi khat vin in jong chun lhagao mei keihon jong jo kham kham a lha khat le khat vei ni vei ka thei pouve. Keihon jong hilanga ti kong jing dingin ka kigong tauve ti uvin. Hallelujah. Hiche bangin tunin jong online a hin London a kona chujongle Singapore a, Malaysia hoilai lai hijongle, US jongle, tuni hin online a hilai muna eiho i tao bang uva online a pang jong adimset in ahi. Hallelujah. Hilai muna, amuna hung jou hijongle in muna tao jong adimset in ahi. Hiche ho jouse chu atahsan khat in ataona chu, atahsan lou ho Pakai in aseiyin. Ipi jeh a hilai muna taona chu kisang ham Pakai in. Ka lhacha hon ka kouna ho na kijahmo sah uvin. Akhuti nangho taona jong ka kijahmo sah ding ati chu. Tuni ama o ja a, i tao jeh uva, ama thupeh i nit jeh uva chu hepa in, i taonau chu angainom hi chu, hallelujah. Sei ngaicha kihi chu la. Acha che kihi jongle, a o ja lou ho chun, Pakai ngailu nante asei ngailou jeh in Pakai in, athu, houlha cho deh deh chu, Pakai in, atahsan lou houlha cha ka o dem ho chu, hung got diu ahi tina lai chu. Hung got diu ahi ti chu. Chujongle, khang som phattheina jong chu atu achate ho chang thei lou ding ahi ati ta chu. Akhuti ahile, amaho chunga hamsetna lhung ding ho chu na. Hung kiche che che ati ta chu. Langkhat a i gelpi a, lainatpi um jo hi chu. Tuna eihon hilai muna, lhagao miliseng i tao thei pau hi, hamphau hiuvin. Tuhin, i bonchauva, hilai lhagao mei ti konga pang ho jouse. Hilai lhagao mei ti kong na pang lamkai ho jouse ahin, taona lamkai pang ho jouse ahin. Chule taona a pang nu le pa te ho jouse ahiuvin. Jouva kan min pha amun mun a lhagao mei ti ho jouse a ding hin. Tunin Pathen lunglhaina pen, Pathen kipana pen chu tunia kilungto tah, kingailu tah, nang kei houbung tia kikhen talou hela, i umna cheh dalha a, hilai muna niseh a kingailu tah a, lhagao mei iti khom pau hi, hiche laitah chu hepa lunglhai ahi. Hijeh chun, lhagao mei ti kong ho jouse a dingin, i sopi ho jouse amun muna ti kong ho dingin, taona nei utin, chujongle hiche lhagao mei ha jo cheh a, iti theina ding uvin, taona nei utin. Hiche dinga poimo pen chu hepan, nataonau mitlhi ati chu. Taona mei hatna dinga chu, ipi ngai am, mitlhi ngai ahi, mitlhi poimo pen chu, mitlhi ahi. Hia tuni chan in taonauva jong hin kakigel jin, kei jong. O, kei jong jingkah seh a kitaova, solchah Paul in. Mi dingin Pathen thu kasei sei in, ahinla. Keima tah in lah lou hi khang e ti kha kit chu. Hilai muna, nampi taona a, hi banga panla a, tao jing ho lah a jong, athon um kha dem ti hi kati ja ji ahi. Keima jong kakigel jin, kakikhol jin, nangho jong kahin khol jin na. Hijeh chun tuni hin, pipen a eihon jong, lhagao mei iti kou pau hi, hepa deidan bang chan a, hiche lhagao mei, mit theilou mei, tonsot mei ti hi pau hi. Hiche hi eihon jong Pakai in eithupeh sungseuva, kingailu tah a, kithutoh tah a, kisei ngai tah a, mitlhi pumpum a, lhagao mitlhi hou a, lhagao galvon kivon a. Hiche lhagao mitlhi seng puma lhagao gal isat theina ding uvin, Pakai a konin, kipumkhatna mitlhi thum utin, kingailutna mitlhi thum utin, kitha utin, chule kipunkhom theina mitlhi thum utin. Hatah a, lhagao mitlhi, lhagao galsat ihi jeh uva chu. Mitlhi a galsat dinga hepan eikou jeh uva chu. Mitlhi hatah isen diu pa hi. Mitlhi neipa Pathen ahin, nungsei leng. Pakai in eingansi ni chu, May 26 ahin. Hia chu nahin kou tauvin. Tunin, nama dinga hilai muna hi lhagao mei tia napan nia ti eingansi tan. Hichea chun kei jong ni ni thum chu kahung tao tan ahile. Sugnu hung boi tan, ahung kihal lhah jouvin hin. Pakai in alhachanu ahin ngansi tan, mi kou dingin lhacha ho. Ahin kouvin ahile Pathen jalin May 13 in mi aja ja hou lhacha kikhom doh ta. Hiche nilhah a chun thuphon um tan aseiyin. Ka lhachanu nachunga kalung alhai e, kangansena bangin na natongin, kalhacha tamtah nahin koulutpi in, nachunga kakipah e, kalung alhai e, ati. Hichun katou muna chun kei in koh tan, in koh chun kei jong kachunga kipa thu sei got tou ham tia, katou lhah ahile. Kangansena bangin natong poi, natao poi, eiti ta chu. Ti chet. Ni ni thum chu banga katao vanga chu, mitlhi khat jong, vat khat jong valou chu. Hichu May 13 ni jan ahin, chuphat in kajan geh tan hilai muna hin. Jan khovah helin katao tan, Hepa, kei jong lhagao mitlhi neipen, nam ngailutna mitlhi neipen, tin katao tan ahile. Pung 3 a konin pung 5 chan, phat cheh lam jong kahepoi. Khovah thin thin in Hepa in. Mitlhi vat chut chut in kisei phat thu ahipoi. Ajing hou lhacha kikhop khomna a chun. Lhagao mangpo natna, nam a dinga mitlhi Hepa in. Mitlhi kiuai tapon, lainatna eipen. Kalhi kanap jong chu, kanap jong chu. Akithethang jeng tan ahi, hallelujah. Pakai in galvon anei e, mitlhi nanei louva, mitlhi kithumna chu napeh ding ahi na. Mitlhi pethei pa ahi. Nap jong pethei pa ahi, nam ngailutna jal a. Hichun Pakai in mitlhi pumpuma itaodoh diu pa ahi. Mitlhi pumpuma muchi tute ati chu la na. Mit kanga, mitlhi hul thetna tao ho tilou pi chu na. Mitlhi pumpuma muchi tute hi, tunia inam u hi. KNT in jong, KCLF in jong, muntina taona ana gong nauvin. Ahivanga inam u ipola kidodoh lou ham, kingailutna mitlhi apan lou jeh. Tunin vang Pathen jalin, kingailutna mitlhi puma, lhagao mitlhi puma itao tah jeh uvin, Hepa in inam u atun ding ding ahi. Hallelujah. Hiche mitlhi chu na katoh ahi. Avat khat jong kavat lhahsah poi, keiman kakhol ahi ti chu. Tin tunin, hiche lhagao mitlhi taona mitlhi hin, inam u ahin chup suhel a, achan suhel na dingin. Ana tao tin, hiche ding hi tao masang uvin, vahchoi la ngaitah khat ana sakhom u tin. Calvary a nalungsetna chu ti chu. Ana sao tin, isah jou jou le, tua kasei point dingin tao pou tin, kahin sei bouseh pon. Taona mei ti khomna hi, hiche ahat joh, hoi joh, aphat joh chehna dinga, muntin gamtin a panla ho jouse dinga jong, eiho tao ho dingin jong, lhagao mitlhi chu kithum utin, lunglut tah in tao utin, saupi jong tao dau tin, chomcha khat jong tao dau tin, lunglut tah in na, mitlhi puma taodoh ding pa chu. Pakai in hilai muna i taoseh u le, ama umna a, ama thupeh dinga i tao pau hi sot ji lou chu na. Phatante ngahsah tauvin anti ji chu. Sotpipi tao mana Pakai in agasan chu mei pon na. Lunggil a lunglut tah a ama jah thei dinga taona chu chomcha hijongle Pakai in asan ahi o. Hin lunglut tah in hiche point ni bou chun ana tao utin. Taona masa ahi jeh chun, taona mitlhi i lah uva, houpen Pu PS in, tu i taona hi ajona nei ding ahi. Chansoh loi hen leiset le gamtina. Nangma lhatsa lei mihemte. Thina sapset lah leng un. Pakai Jesu, na loupina le ngailutna. Thangsoh loi hen chitin lah a. Mihem lungsung setna lemsa. Na min loupi vahchoi lan sau hen. Na min loupi vahchoi lan sau hen. Hallelujah. Toh thisan lhehpa Pathen ahi. Mitlhi toh thisan lhehpa Pathen ahi. I mitlhi u jeh a Hepan thisan eipui u. lungsetna hepa. Hiko Hepa nangma loupina hi. Ahile Hepa tuni phat a muntina Moreh lam hen lang, Leimakhong lam hen lang, mun chom chom a kanam mite hon taokhomna neiuva online a ve hon ahijongle, Hepa nangin phatthei naboh a, nachate genthei nei asot tai Pakai, nalungset le neichan tauve. Tuni khon jong mitlhi tamtah tah nei thei a, nalungsetna hi kidang tah Pakai chang thei dingin, van gam a goukhol kahi theina dimin mitlhi tamtah tah neipeh cheh uvin tin nalungset ngaichan kataona ahi. Hepa tu phat na nachate nangailutna simset lou kachan theina diuva, kakamchang uva kasei theilou, kamitlhi uvin neiseipeh theina diuva, nanga mitlhi thuma kathum kataona ho jouse neisanpeh uvin. Loupina thangvahna jouse nanga hihen lang, tuna kakikhopnau ijakai taokhomna lamkai pau geiyin nangma hin binpin lang, nalhagao Pathen van mite toh neikikhop khompi nau anom e Hepa. Kathangvah chim jong poi Hepa. Loupi thangvahna jouse. Kathangvah chim jong poi Hepa. Loupi thangvahna jouse nangai jing e Hepa. Kakipah uve Hepa. Loupi thangvahna jouse nangai hihen, tu phat na nanga nachaten mitlhi thuma nalungsetna ngaicha kathum kataona ho, lungset pen u ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh uvin. Amen. Mihem in hapolam avet ahin, Pakai in alungsung aven, amitlhi aven ahi. Hallelujah. Mi tamtah in, nampi pipun hilai muna amitlhi sen hi koimachan aseidoh lou hi. Hiche laitah chu Pathen in amunan ahi. Hallelujah. In Pakai in hilai muna namitlhiu khatcha jong hi vantil ten tola avetlhahsah lou ahi ti chu. Aman phatah a tolkhesah louva, phatah a nakholpiu ahi tina ahi. Tunia imitlhi sen u hi athon hilou hel ahi. Tuhin taona niveina ding nanei utin, hiche chu, O Pakai neingailutna, ti chu, la lamkai hon hin hol uvin tin. Hepa in, Eden a kona nachonsetnauva kona, thupeh nitlou chu chonset ahipon, thupeh nitlou chu thina ahi. Hiche nikhoa nathi niuva pat a chu keima anga athi nahi tauvin, ahinla keiya hin nangho athilou khat aume. Hiche chu keiman nangho kangailutna vang kalungsunga athipoi atin. Hallelujah. Angailutna mang theilou, thi theilou jeh chun Hepa in tunia vannoi nam hijat jouse lah a amanthah ding aphal e ti jongle hen isei thei u ahitai. Namdang vang amanthah ding aphal in, eiho nam vang ilhagao amanthah ding anop talou jeh in, avan laltouna touthim theilouvin, angailut anam deilhante ho ilhagao huhhing dingin eivil tauve. Hallelujah. Iti kipa um hitam. Hichun ahung lona pipen changtah kholkhom dinga, akelngoi hin a-oh ja e, akelngoi ho kholkhom dinga, achangtah ho alhem um ding mong ahi, achang lhem um mong ding, atah jong um mong ding ahi, akelngoi jong um ding, akeltah jong um ding mong ahi. Ahinla tuni nikho in akelngoi hon a-oh ajah theina dinga hung ahi. Lhagao mang huhhing chang thei ding ho, huhhing dinga hung ahi. Tuni nikho in inam sung u Pakaiyin a-it pen, Angailut pen lhagao mang ahi. Achonse pen lhagao jong ka it e tina ahi. Agilou pen pa lhagao jong ka it e tina ahi. Hijeh chun hepa in, mi khat seh, eiho nam Kangpokpi a pehdoh ding chunga jong chun, ka pehdoh sai tan, alhang mi, agam mi, nunao chapang atao tauvin, nam lamkai hilai hung tao tauvin ahile, keima in, nangho a kona ka ngeh chu, kisihna mitlhi chu ka ngeh ahi tina ahi. Hallelujah. He na kisihna u mitlhi ka koma hung lhung tan, tunin keima in na gam u jong pedoh taponge. Hallelujah. Akhutia le Pakai in leiset jong pehkham sa lou chun, lhagao manga dinga mitlhi na sen chun, na insunga keu hilou, i khang u khang som sunga, vannoi pumpia, lhagao mang huhhinga um thei ding ho dinga chu, hepan hiche mitlhi chu akhol ding ahi. Hallelujah. Hichun taona la tanti theilou, bei theilou taona chu lhagao mang taona ahi. Hepa in na gam uva dinga na nam a dinga ka taona, taona jouse ka jachim tai, ka chim tai ti chu hepa in. Ka chim behseh tai na taonau hi, gam, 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 nam, nam, nam nati uve, ka chim tai, ka jachim tai. Verse 20 val na sei ahin. Gam a ding, nam a ding tao hih uvin, lhagao mang a ding tao uvin ahi nati uvin. Hin lhagao mang nisih hilai mun a hin, thil dang mong mong seng louvin, lhagao mang a ding mitlhi khat beh hung seng jong le hen, na mitlhi a kona chu, lhagao khat, khang som, khang ja sunga kihuhhing ding ahi. Hiche mitlhi puma hepan na antoh ding ahi. Hin tuni in, chonse ho sutlham a um ding, muthim ho um ho khovah amu theina ding u, kokhuah lhalut ho Pakai banthahna kai dinga um theina ding u, Pakaiyin, Satan songkul a tangdan ho ngailutna lhadoh a um uva, gammang jousen Pakai lampi thenga hi, lampi Pakai in alhunlutpi uva, i nam sung uva kidalha umlou hela, huhhing ichan theina ding uvin, i nam pumpi uva lhagao mang, Bangladesh gam a jong i um uve, Myanmar gam a jong, Israel gam a jong, vannoi kol ning le i um tamna pen u India gam sung ahi. I nam sung i pao i ham kibahpi, solchah Paul in ka taona pen chu, ka nam mite ka nam chanpi hon, solchah na huhhing anei diu hi ka taona pen ahi ti chu. Hi nam ngailu chun iti tao ding ham, nam sunga lhagao mang a ding hatah uva tao ding ahi. Ahinkhoa tao ding ahi. Hiche nam ngailutna sangpen ahi. Hin tuhin ibonchauvin chonsetna umna lai ho, Pakai o ja theilou, alhagao, lhagao buh in avop ho, lhagao buh in amanchah, vantil kilou thil a leng hon amanchah, aman lah kihet lou ho. Hiche ho, Evi jong chu thutah a ahipoi, thudih mangcha kalhep ahi ti chu. Thutah vang chu alona ji kahepouve. Thudih adih chan, adih a nahung kimanchah teng ule, adih adih chu kitatto jia, kinah kinelna um ji ahi ti chu. Hichun Eve jong chu, Evi jong chu, keiman vantil gilouvin, thudih a kalhep ahi, naneh le nathi teitei ding ahi, nathi louhel ding ahi, tia alhep hi chu.